Ma ni yiɣisina ni n niŋ amiliya m ba n-daa be o nyɛvili ni ka o yɛli ma, Hal a yɛn kpuɣi paɣ bɔbili, nyin kpaŋ a maŋ ka a kpuɣi Dagbaŋ paɣa first. Ti banim maa daa pa Dagbaŋ ba. Ka n lee bɔh o, Bɔ lee chɛ ka a yɛli lala? Ŋɔ bi nyarila wumsibu saha shɛli yɛtɔɣa ka o yɛli maa. Ka zuŋɔ ti ni bɔhi ti maŋa, wumsibu maa na beni? Ban wumsiri maa beni bee bɛ lahi kani? Bee ʒiɛmani shɛli n-kana ti taɣi li? Di mali nambɔɣu pam ka a yiɣisi doli ma kuli n yiŋa ka di ti mali vi ni ni yina shɛm ŋɔ. Ka a doli o kuli o yiŋa ka di ti nyɛ vi. Domin paɣa maa paɣa shɛba bi tooi gbubi bɛ yiŋsi viɛnyɛliŋga. A yɛn nya o mi ka o ku za paɣa zaa amaa a kpe o duu a ku tooi jili maa. O n chɛ brazier n sɔŋ kpe ka yihi o mali bia ka yihi diaper n sɔŋ kpe a ni kpɛna a bɛ n yuuni maa a suhu yɛn yiɣisimi. Bee ka o na chɛ o piɛtobili sɔŋ kpe ŋɔ ka a ti kpɛrina ka o o guui ni o ti o ti. Ka zom na a yiri ti ʒiri saambina a ti ʒi saambina ti nyɛ lala a duu o nini lan taɣi di zuɣu ka n yɛn suhi ti ŋɔna maa bɛ mali muɣisigu bɛni ka bɛ gba zaa mali bin kpaŋdi bɛ maŋ shɛli polo tudu paɣa ka a ni tooi chɛ o ʒili o ni nyɛ wumsibu o ka a ni tooi chɛ o ʒili a yiŋa ka go yuma anu ka o ʒi n-gula Eh, n ŋɔna paɣa de gaafara n yɛli tudu paɣa n ŋɔha maa di dii kani.